The Snow Queen. Pass uff. Do han se en Klo, oder wie? Dem fehlt e Brill. Dem fehlt e Kittel oder so. Das is awwer Kasperl. Macht die ohne. Geht das? Nein. Do fehlen mer Zwergeschüh. Do fehlt e Key, e Kruzifix. Es fehlt hier an jeder Ecke. Dem fehlt e Prismaschüh. War ich do fertig? Ja, e Puzzlestück, die such ich net alle. Ja, bin ich fertig. Also do geht nix. Und do drin geht aa nix. Scheiße, do is der Rost. So, nochmal e Puzzlestück, ja toll. Do bei den Haxen aa nix. Ja, Mann. Mehr hab ich net dabei, mich net do. Den Depp kann ich eh net einsetzen. Du bist halt nass. Bei ihr, oder was? Ein Puzzleteil. Dort unten. Also Zwerg, reiß di zusammen, gell? Spring ihr net an die Titten. Pass uff, Ölkanne, unsern Zwerg. Mit der Ölkanne komm ich do rein, oder? Muss geh. Geht das? Eine Pfeife und e Brill. Ballermann. Ja toll, die is ja hie. Vieri brauchst, gell? Geht do was? Nein. So, do hab ich die Brill zerlegt, awwer weiter komm ich trotzdem net. Und die Brille wollte er, dieser Penner. Sie braucht e Kittel. Do is immer die Pfeife. Baby, schaut aus, brauchst du was zum Rauchen? Einen gscheiten Zug, gell, dann haut di aus dem Kleidl. Und ihr do? Mit dem Firestarter geht doch nix. Oh Gott, wir scheitern schon wieder. Ja, sag bei dene. Also die Pfeife. Die Pfeife braucht die Pfeife. Dann krieg ich den Bügel und das Kittel. Das möcht ich net haben. Möcht ich schon haben. Aber es fehlt immer noch was. Dafür kriegst du dein Kittel. Händel, wart einmal. Händel brauch ich da. Wenn's passt. Passt schon. Die Silhouetten, die such ich. Donnerbam. Und das ist, was soll das sein? Also, bei mir hat immer gesagt, die Zahl 0, oder? Nach meiner Logik. Ja gut, auf gut Glück, gell? Irgendwas triffst du immer, tät ich sagen. Pass auf, Emerald. Tu bei Toni. Ein zweiter Zwerg und ein Gladel. Bummert, läuft. Hey, das ist komplett. Der zweite Zwerg. Und der andere Zwerg braucht das da. Und mit der Farbpalette, pass auf. Mal nach Zahlen. Was möchtest denn du? Mit dem Pinsel? Da ist der Pinsel. Freunde, wir pinseln. Ja gut, ich hab so einen Idiotensiech, oder? Der Kitchen Key. Bumm, es gibt e Brotzeit. Es gibt en weihnachtlichen Leberkas, wirst sehn. Ein Leberkas mit Zuckerguss. Und was gibt's in der Küche? Nix. Check, wie schaut's aus? Passt du da durch? Einig. Da brauchst du en Griff. Der Wasserkrug. Da fehlt was. Ein Stein, einer von viere. Alter, das ist ein Dietrich. Da kriegt er en Löffel. Drunten schaufeln? Nein, mit dem Löffel natürlich nicht. Und Teil Nummer 5. Mit dem Dietrich. Da geht was. Halt awwer. Un wir suchen jetzt 12 Paare. Oh, Scheiße. Un dran kommt es ach noch. Pass uff. Der Fisch. Eine Schleife. Glockerl. Des war die Flascherl. Die zwo do. Handschuh. Freunde, fünf Stück noch. Wie schaut's aus mit Himbeeren? Nix, oder? Pass uff, geh rum. Net rum. Passt, passt schon. Cupboard, pass uff. Bei do rum. Un widder passt. Des war der Griff in die Luken. Eine Triangel. Toll. Fehlt mir grad noch der Schlegel dazu. Un drunten im Keller, pass uff. Do gibt's den Leberkas. Ja gut, doch nix. You won't change anything. Damit der Trap mag kein Leberkas. Ja, pass uff, jeder Depp, mit mir. Die Steine passen uff jeden Fall do rein. Un Kumpel, brauchst du Watschen? Oder brauchst du en Liffi? Alter, die Spachtel do weg. Wachs. Am Besen. Schmutzig, hammer glei. Wir birsteln, oder nit? Ja, Mann, is ja gut. Der macht sich glei ins Hemmer, gell? Mit der Birschten geht do was. War noch mehr? Nein. Candle Mold. Braucht ich Wachs schon, oder? Kein Wachs, gut. Wenn er meint. Der Percussion Striker. Un mit der Triangel. Mit der Dium. Passt, oder? Eine kleine Melodie un fort is er. So, Nummer 3. Einer fehlt mir noch. Scheiße, du brauchst en Code. Den Code, den ich suchte. Pass auf, ich dät mal sagen, wir machen das Rätsel. Der fix, die mag ich net. Die dumme Sau. Das heißt, das Rätsel kann ich erst machen, wenn ich Licht hab. Aber wie mach ich das? Also, ich mach das jetzt mehr auf. Aus logischer Sicht.